Right, karibu na ndo mwanchu muligirie mono motegiria sembio katugire gusangaso muruli wetu ani yagetembe bono mbia. Etozo asike myukia magazeti anzito kumanyalia tikira na kulikwa sobuliki magazeti bono mbia karibu tobaisho kusukwa. Gazeti ya The Daily Nation na watu nero gaiga gazeti ya Taifa Leo na boigo gazeti ya The Standard. Echikachiwa temegano au eyuto kwalia ni kumanyia bono mbia. Matilda. Gazeti ya The Standard osekera tukwanira amangenare amanene ki message gazeti chigachiri tukuri rero gazeti binabone ya The Standard gotebanga cells of death ngachi chera bono chema kweli na boigonto bote protect our citizens Kenya tells Tanzania ini gazeti ya The Daily Nation. Okay, nanjeni mbwate gazeti ya Taifa Leo gaiganire gontebinga Karonzo niga achiete galichinse mochia some gazeti kakieliki. Okay, Swahili. Okay, Karonzo atua pondo kwa kishindo papa pupa. Na vile papa pupa. Karonzo atua pondo. Atua bondo kwa kishindo. Nitukorega. Mwanzo muligere tokumelia yonko. Na wewe najigulile papa pupa liambuli. Akotanga pondo. Bondo, okay. Kwa kishindo tena. Okay, tari mangana. Ase gazeti ya The Standard ekera ukwaniranga cells of death egotabana killed in cold blood. Ekwanira nga abantu at least aba Kenya 15 na babere nigo basiriria makimabo ase chitera gose bari asa moko ya banyanyimbo inse yemyaka ebere iyo yanyare ko bakigwete gotabanga at least 17 Kenyans have died in police custody in less than 2 years, exposing the grim reality of torture, cover-ups and systematic neglect inside the country's police cells. Ekere ukwana buna bono abanyanyimbo nigo barorekane gusekero omonto abwatiro gusabikiro byara na kwirwa segeta seni kya abanyanyimbo nigo abamate nabo igo nonye nabairi baguchaka kwigusiwe kyagira bono chistera nchiraba gose nonye sibitaseni bwe abanyanyimbo mbiranyara ko basefu ase amatuka bwango iga nekero umugano yora page ya kane ase gazeti iga ya The Standard nabo igo nebwate egati yechibicha tia abari banyare gusiria magimabo bari asa moko y'abanyanyimbo kirotanga 17 is the number of Kenyans who have died in police custody, leaving families searching for answers from likely perpetrators. Ekirauba uko na bono Albert Ojwang na boigo negati ya bande ndo chichibiche cyabo kibekira sobosyo we gazeti ya The Standard ngabono asamutuka bwango iga nigo yatokire na ekero mwancho ino achire ase anyare kugenda ase egetaseni kyabanyanyimbo tuimuriko bashwa gose timuriko manya ningikera nyare kubwati gose ujumbe kimuranyare konyora kurwa ase enganeyo. Alright, kero kuligire gazeti ya The Daily Nation bono mbia Daily Nation omugano oire obulito asepechi yisiko wateba igoro ya protect our citizens Kenya tells Tanzania okaranga digo ensi ya Kenya bono yabwa tukire nkwane nene kuchesesi ya Tanzania ngalinda abantu baitu bali gali ensi ya Tanzania na ande mubalende osomo banchire bache Kenya ina mangana abwa tukire asu musangerekano uyurai tuno moziri ulinde chinguru cha wazira boigo obwichi Cisco nere msale mdevari kulingana na kero kya kubulinga ensi ya Tanzania ni wente kwanchira aba menyi bensi ya Kenya baraso muchuri Dodoma ile kuigolirwa na kwanchira ko cha Kenya na boigo batabwa muchandele bwensi asi Kenya yago sereri ko tabanga gendi gonsi ke banyole nigera chikoleta emechando jibe chichya kana na gatano nyoromono ulikire jibe chichyo asi gazeti ya The Daily Nation igoro yomugano yigabwensi ya Kenya uchi Tanzania ni kwani ya bene kurwa somo ziri Musalem Davadi Say nombuya. Say nombuya. Taribongana ase Say nombuya papa buba mama ke munte ke moni kinga koruta cha no tigango te imati sorry mama ke muntu tigango te bia kerule no mino aya to soka nongo chinyoro fi kwara zangu lakini kerule nka umatoma etiri perri ino liriro kuralia bukato eriro kurogalia sekretari lakini kerule siko papa yali bukire manyoro je bono iga oyo rogokonya no yo mino oyo kurukwe serikali ya Kenya nere gotebanga kia bana baitu bali gabu baigure inu bache batige none bintu biri babu gatau batiga batibiti garabu lakini bachiche tale mangana
ase gazeti ya The Standard ngokwanirira magana yetiseme page ya kabere kirego tabuna audit ya nyare gukoro guse utafiti ya nyare gukoro ekero bono chiskuru chiri busano nemo aigasensi ya Kenya charorokanire koba gotwara aborokiwa umubaro moke sana baborokiwa gotabana 6000 schools have fewer than 100 students nga eskuru ingimekere kurigirirwa nigo konyoranga ebwata aborokiwa bataike nonye emye ya mochiskuru chiribu isano nemo korende chiskuru chinde ikomi gotabanga have none chiskuru chinde ikomi chikoegwa chibesa gose chibesa chikubatuka korwa ase serikali lakini chiskuru chiga nchibwati omwaro kigwa onde bwensi gose nchibwati mwana onde bwensi ekere gotanga bona serikali nigerie chechinchira cyo chikona kibuna andake chiskuru chiga nchinyara koba majide gose nchinyara kubwatanigwa na kubekiraniwa ne chiskuru chinde nalio eliogokeya okosira gosobutumekyo bwechibesa ase sector eyo nabo yatabana government moves to restore learning in public universities bono serikali yemugetiga tambukiro yokone kibuna yanyalire kwirania masomo ase chi university che serikali onyete omugano nora igota foreign woman charged with trafficking 11 men to Russia omo subati oyomo digobono aikire bosio bwekegambero kia kawa law courts elio achukwiraniria mashtaka ekiagera nigobono anyarite konia abasacha 11 mogocha sincere ya Russia tare kangani bana karati kaiche chibeze straight ambalire bole pirioni kirago koni gago kubalira gusako abantu abawe kora koni gotariya yoko kwani njine mboli yako ire jiro gote nanje no muntu ekera tukwira na sumugano yugwisemi umonjo muliri no ire boy goli bagasi gaziri ya taifa leo asiko tobekaranga 2145 chiskuru chiri bubire miya mona merongera na isano ense ya Kenya nchikera niti amagani omanyete Matilda eskuru eligere ebe yanchiru neli wizara isem wiketu araborokiwa baitanje merongera na batano 45 neri kiwango ginsi kya borokiwa eskuru ayo chake yake bwat 45 students kuse pupils ine eskuru bone yanchire 45 na bwe kerengegeke kule yotabaka na eskuru chiri bubere emya mona merongera na batano na isano nchibwati aborokiwa emerongera na batano eskuru ichinde chibwata busa chini jetu ababere batatu bande mbayo oskuru ikomi korisi county komchya sekiro kubatikana manganayo ene kingana eskuru mwana gakosoma kurabuli abana mbalinga bali kwa manyalinda na junior secondary school chiri busato 979 na chiro chichibwate aborokiwa abakekegima abu bale ngekerete metigiti aborokiwa 90 junior school yubate birasi bitatu 90 bono igo uko bagira abana abu balinga igwenda 30 igombara ikomura mubaruri okaniri kero kuligelia yuna gazeti ya Taifa Leo na tebire asishemi kulende kumyoka bwangaze gazeti ya The Daily Nation chibe chichisi kono mugano oiroboli toba gazeti ya Taifa Leo yakali ukwanira kuigo mugaka konkorata banga Kalonzo atua bondo kwa kishindo mapema na bokoro mugano yunga morning baba why grave visits will not end anytime soon na bokora geiga umuraibe chamelia Wiper Democratic nere Kalonzo Musyoka nigo anyara ko bako imoka na baraibande gati aba governor na abajumbe na babwata ni bande kuru abaraibe dini kuru aserongoluliwa ukambani uchikole kuru ande pole asinka ya Raila Odinga igati abali bachino mugavana bwe county ya Machakos na noboigo amo naba oyo mwabo wensemeli yende ketukonera oyo Machakos otukwana mugavana wa Vinya Ndeti enero Machakos awubanda mantenere guchorro kule ndiba yire tichombe 100 konye nabwire ngango tikole ko kwanira kakintale ko iburupondo kakintale ko iburupondo maneno kakintale ko iburupondo kakinya sawa ne kaki kai kuruliria gazirete paka lero indagira pocho papa pupa okay no problem lakini sokoro bona ayekero otukwanira amangana yoko enda kurwa pole aye ekere olengera tine ndagira nadembe kuliko liko konyenya ya karati gata kiriko ya no bwango bwango singencha igule ndagira
kulingana baraya baiga omura ebwe chama ya Wiper Kalonzo Musyoka mugavana ulio Makueni Mtula Kalonzo Junior nulia o Machakos omusubati wa Vinya Ndetu nigo batebiringa okogenda kwabororo nukworokia ubwancheni boyinya kusirara Odinga bakolete miremo amonere Kalonzo Musyoka subwamo yukoroki ubwancheni nobwa matubu yabwa Kalonzo sabantu ukabali wanjani boli bwakale wanjani nobuya wanjani wakale yeso abose etare yo nkairete omete amangana social media na makongo mugavana wa Vinya Ndeti aigete gari gatoka nganda ke timanyiti gusema ma ida nesingencho yemeroberiere nenge naboiga abantu barabange mono kegima aigacinga ki mugavana yega Machakos akumukwania egatoka ngakerago chikomoe hag akanyora mama ida nigalinge wa dress ebintu bino gusaringe ukwana abantu bande barenge semo bono akamukwane nero chikwanya gukwani umuntu nyore ngakili ayerare gusagende concentration era ngao mayanda bwate bono mugavana wa Vinya na bachiete akarambura amagoko mama ida akamubwata igana lakini rinde tamwage tibuna umete yagete getenga wakwani umuntu kwa musagusa kabisa kwa mwole mbiyo motolere yani ya wano egatoka nga omugavana wa Vinya Ndeti no musubati kurase county ya Machakos keraku muhaga mama ida egatoka nga andake mama ida akile yare ngare akende tukunya wote abantu nga tariga bukoraiga akamukware bunoli kwanya koro monte keraku kwani buno yotatageti wono aba Kenya bakichivicha na barabu bakabwatero ebicheri buna mukwani oli aligerete ensemo kwarazaga lakini rende onyolenga mama ida ni galinge omwalimu oyo gose omorokia oye umugavana wa Vinya Ndeti abande bakairira ngandake ni gokoranga mbabwate beef gose tobonera arokuru mutukama tibamanyanga inkikeirete chi amakwana ni ayabata nicho bo moisongo chiko endororo aiga mochibo mugakaraira morodinga gaki ama uga nararense mogali nyoro muntu kurabia tabatali prisimba tanjire gali reira tugati chingi bali gotogora tabaise gukuna mauga kiayo koiroro ama uga ndali inje tindi koira kende tindi koira mauga inje bona ni gonko endo mugima noroche ama uga ali gaira tikete gali ga onde taya kuna tabatali please okay tumanye goicha geso naga abogekaga asinari gali tobekete chikwere chimbata kone byo gototeme gikorusi gote ndate gote kova Lora somoroberi bwetwani ndate gote kova Lora somoroberi bwetwani agatembe ama ugara ile nyeruwe kaya kuri na gazeti ya Taifa Leo jumechika tatu mambo mwanchi muligeli mwategeli gukwanira mianya ya sheria inayochangia ongezeko la ajali nabokoranga ngayi ama sangurule alia yelichiko ayireire andake ebikorobia amebasikono yebara komenteka kulingana nobo tukigo so lingoli bwango ne roboti kurasiga begiliga NTSA na National Transport Safety Authority niko ekworking abantu kiribu isano niwaziriti amagamashi bara amwaka olia oheta nabo iko ase ekotebekana kubwatikana amachiko makamake ayo akobunwa kati yabo amachikalia traffic yogo saba ama akijibara nibito binde binge ayo sinigali kira gazeti ya de Taifa Leo kulende nabo koranga ebikorwa by'abantu ekakosoma gazeti yokotabakana omwaka 2024 mwaka eta ibikorwa by'abantu kiribu inye chimisano 243 nigo basiriti amagimabo weta sekibara kulende kindi yonsi kyanya gokorwa ne shirika gosechi samo kiri kitentamangana ikibara kwene kinga ebitange bibyabekirwe ligene basikona tegendera gokolekana yoro mugano ichibe cyatatu emambi yabo nabo igo ebyombe onigo bigenderete kugikiria na kuragia byaro bochori bwabo korekana sincere ya Tanzania ewiki iyaeta magega y'abantu abange gosiria magima nabo igo chibura burukwane kiwase enseyo bone kikeirire no nyabo menyu buna bono kurwa sincere ya Kenya babete gose magima baberega kogosererwa nekera abange bare no nyaraso bonchorere gose bare asemiremo asichinse mecho bono bagenderete gutwara obwoba nabo igego tebana Tanzanians are vote mad by fraud
fraud, intimidation and media bias. Na boigo nga nonye na bararia gose chi media house bono nchibwati obosibole boko enana gose boko erania mangana kurasinsi ya Tanzania kubatikana na hali abakao kolekana ikiombe kiriki manyikana tuna African Union gose kiobomo bwechinse cha Africa ni gobono Kenya lego tabona obosibole tiboyo gose obosibole mbobe tibugo ikiraniwa ase obochori obo bwakolekana tena boigo abakenya bari bare asinsi ya Tanzania bakoro bonchori na boiga magana nda mange ni gobono babetereriwe hutamakuru aroro elio kurwanira amagimabo gose o koenekelia oborendi. Kurasa gazeti ngane yuo ichipe chichia katika gazeti ya Taifa Leo ngukwa na yale ngenga ekiombe kilikio mwa African Union AU nikomono yagi kiri kigma obo choli bulia abua kolekana sisi ya Tanzania ase gotebekaranga Tanzania bo choli mbwa linga bwekene ase gotoka makaratasi yichukura choba kora nichi ya bikirase chidepe ase chinsemo au agwa seba libali nkwa mirire serikali kati ya baba agende ba sera chukwe babegotaye buli bagali waka chikura kolende kolengana na omo nyakero go bweke gosomo president bwe abana chibi na bwenseri ya Tanzania bonvese mwabukusi Igon atebiri gwetania abantu elvemo niko basire magima obwatikana ne chiboraburu echo asebo iko bayanda kwanda oroboti bene rajkurwe gwa igoro ya kiregi akolekanta ngiri onsalika abantu ngiri yes wi ngiri bachietelira ba nzo ntali bantu bakabuna bantabange ensensi Okay, na boigo kurase ekigambiro nigobono omugavana mukuru county ya Nairobi omoske Kidero Evans bono anyalete kubwa tukosa anya mamocho ali abikire ya mangana yobukurumi anyalete kutuguterwa rene kigambiro kemo kerewatabana Kidero and 9 others acquitted in 213 million graft case ngabone kigambiro kigusasa mamocho ali abikire onsi 15 nabire nigo anyalete kubaka kutuguterwa re kiagira bono busaiti mboyo bokoro kiabuna ekero mugavano ekera omoske Kidero alingo mugavana me county ya Nairobi ngambanya alete gwakana chibesa kuchase chi company ibere echo cyanyalete ko sichabonete kwena na cyabwate tenda yokwena na yoko supply ebintu gochase e county ya Nairobi korende chi company chinchi cheti go supply ngabono esingencho ushahidi tiare ngaroro gose oborori mbware ngaroro boisa ino bosaiti mbware ngaroro bono ebine ekinekyo niko kyanyalete gutuguterwale ekyo gisene gose kyabwateraneti chibesa charinga 213.13 million Karakora chibechi chiakane mambia bono niko chukura kinga omu seneta bwensameli ya asio ya Oburu Odinga Daktari Oburu Oginga ojibo igonyara kwa bagako ira ubutindibe chama Yahudi hema nikomono agenda kuleta obo toerwa si chama yu watanilio mana na boyigo chiburaburu chikwene kwa si chama Yahudi hema nyaromo no chibe chiakane gazeti ya Taifa Leo wana boyigo iro bulitase gazeti ya Daily Nation chibe chekati kulinde asube chichichu chegatano na bokora mbadi wandanyi kumulikwa miradi Nyanza isipotimia Aboziri John Mbadi yule bwichibesa na boyigo oyo mwabo opio wandanyi yule bwichinguru chiri cyumurero gosekawi niko bono ba amaisa aligereti asabale bonsi kugatikana namagenderero asesabali ya Nyanza gotebakana gaiga babere niko babugateli bagali nene ase serikali amaiga yokurara kwa Raila Odinga na iga bantu bonsi ba Nyanza niko baligereti amaisa abasaba waziri ababere asikilinga ababemba kora magenderero liliona ubara chikumo chigwa ana mangano monchu muligeli agenda tsego kwanwa na namono abwatugetu nomo wa Krishu somo muraibu aba swati ase ensomeli ya Bigori Vaduma Mohamed uyote birenga Nyanza ebetetu ya magendero John Mbadi na upio wandanyi na bu vakomochugwa kirage Talibangana na kura nandikura na sense ya Tanzania bono abana muziki bari bamanyekana tebuna abagotera matera bongo niko bono obenyorira sakongo batamanyitie sibago cia kubwatekana nakiri muna nigo babere bagotera amatera aye yikyama kiri gya CCM ekyo chama cha mapinduzi ekyo kya mama Samia Suluhu ekyo bono ngakubwatekana no bochori obwo bwabete obwo abangi batebire ko sebyombe bingi byatebire muna tibwanyarete koena na
obosi bori gochiase aba Tanzania bono nigo benyorera sako ng'ana onyo muziki obo nabo igo nonyene nibo yabo nigo bono bakomerete ng'ana bo etachie koba ase amaboko amaronge na asense boyende page ya 24 egotebana okorwa sense ya Sudan egoteba satellite images suggest mass graves in El Fasher. Asense ya Sudan naro kubwatikana onye unatwabirite gukwanira athika sumurobelio obwetwani nigo bono naro eburaburu yabirige kwene kigwa gose uguteigwana na boigo ni chisegi kubwatikana ne kiombekeri kia Rapid Support Forces RSF ekibono konyora kiabirige koba ase usikiabirige gutwara okungusanana ne jeshi ya serikali ya Sudan ikikirete bono abantu abange nabarabu gosira kubwatikana ne chibiche chirase mitandao kerobono kiombeki kia RSF amajeshi ayo abirika kore kodi chibiche naboigo gakubwata chibiche cy'abantu buna bakubaita naboigo bakubatiga gosenchira bagwita chi family nigo bono batebire buna chi satellite gose chibiche cyakiro kurugoro nigo chikoro kebuna nigo mass graves onsarigo abantu batindikire asobwamo ase chinsemogete ase city eyeiga city ya Darfur city eyure mense ya Sudan ponekere koro kenga chibichecho nabo chikoro kya nechi gose chikobwatani osenkumira na chire nechibicha chimitandao abantu batindikire asobonge kegema amajeshi ali umete nga abako baita mass graves omete egintu kere kebeka alinkeri onkorogonga nigo obako rasa abantu onyene family bako yerasa barekodio bicha bape ko mutando baita abantu bari bakora bagenda babeke mibireri asayamo ono igonga amajeshi iga andake ayo RSF kyombeke ya RSF nakyo bono kyabereke okorayo bawa kachibicha banyene batuma ngakene ngeyo murako wakakura mazina girezi lakini tokoteba pole sana simeji ya mazina girezi ensene ya Sudan ogosoma nigentekia Matilda akwana mass grave nechimbere chinyingi soko cy'abantu abandi kose bagenda bali mabuna no mutaro iga seiga kwenda babange meberega kurena anse gazeti ya Taifa Leo kerondo chinga tuchu nyakora bono mambia ekiumbe kiaba arugi baba governor gwetania emerongibere nigo bono bachiro mamichana kurwana yose na kukikelia abikoro abyo boitibwa basubati na boigo gusarukwa bana banyeruka kolengana numu yega uyoganda tokolekana senso muri ya Amboseri si wamo abasubati abayiga usabarugi baba governor gwetania emerongibere nigo bagikeri amangana ali gusarukwa bana banyeruka na boigo chisegi chirichwe ko unereli wakwa bana banyeruka nyoro mangana yunsibe chia katano egazeti ne ya Taifa Leo ambia bono kolende sigazeti ya Matilda enyuma ya maporomoko gose ukwanyoga kweliroba asensemeli ya rivde asensemeli ya ekenyurukeli kele Elgeyo Marakwet Elgeyo jebse elitangili konsana Chisongochi nyuma ya bantu abayeba Chisongochi gosiria magimabo asebona abantu gwetani 15 mo bagenda kuligigwa nigo ekanisa abarayibe kanisa ikatholiki ikati ya Mwaskovu Dominic Kimengich nabo igo abali noliwe diocese ya Eldoret baikerenete asoko Yeremia family ya Bon John Kuraha uyo siri abantu baye kianda na abantu bandi babere asoko bwatanwa no basukanoyo kole ndukira boniga ekotobekana abantu eliwemo chimisano mbabwati esobo menyo maega yoko bwatiranirwa gose okwanyoka kulira beliga asichia mate achia bante 74 basiri magimabo na bande 75 okutigura chingo machintindi kurwa sensweme yo mugano uchibe chikatane gazeti ya Taifa Leo bono mbia ase ukwana mangana ya basubati na wigo chikanisa mangana yedin nige gotabona what the law says about gender bias in churches ngabono no nyina ase chikanisa bono chinguru tichiri kolengana ase abasubati na wigo abarandia abasacha nekere bono oyo mo yoiga kurwa se chinsemo cha Eldoret akwerera buna nigo babete bagusabwa ase kanisa yemo baringe abasubati batatu ngabasubati bare barenge aba pastor bariko gerobo pasta baringa basubati batatu lakini gatoka chinga keche promotion abasacha bakasukigwe birogo pakanyara kwego pakanyara kuliko permanently egatoka nga abasubati batigure gento gyo kabare kwegwa nefe ayo kubairaka na kubairane tali mangana
Kuna na se ensabali biti gazeti ya The Daily Nation nili ya Taifa Leo na bokora emegano kulinde umwanchu mulili onyolenga ekirabu kiliki ya Leverkusen ligo kiaba imbolete Benfica ya yomungwano kurunga Jose Mourinho egoli ya masinga libarara asobubi obonenne asobukano ogenderete kumulikerwa hanse gazeti gasibiti emambia bono nyora yande egati ya bonga Cubo babe usobubi obonenne bwekirabu kiliki ya Chelsea na Barcelona seligi ya Uingereza na bokora ajonsi asigazeti chibechicha emerongebere gazeti ya The Taifa Leo imambia bono kolele kura sende au nonkura ya kolera za magazeti bono mambia wikasomatilla cross nze moyane na kolere ndo chenga Safaricom bagendete cross chief profit echegoro mono na boy go morning baba nga andake chitaro go Justin Semeri abono na bara bunaende chitaro nga ninki kiragere chitare chiandake nchiera amatukaribu na sikire bonne kebuli mama ke muntoma tintaiti njiri kwera bwangu igakorengana ne gazeti ya The Daily Nation au mugano yosora nyenyora se page komi manyenga ninki kiragere andake chitaro go chasinka ya Raila Odinga chitanyara kwera asa matukama kare busyo okay tinkomenya inchevieka na rosire tinkomenya inchevieka na rosire okay I cannot relieve myself I am tired we page tatu mama ke munte ngakuruta choncherelete yese nenzenzi okay aika niko tubwato montokoro kwa musubati baba pupa ala loya akuru Rosemary Nduta niko egotebekanaga igabwate miaka only 22 yani 22 mapema ncherendete yenze ne stupid okay korugi gabo nigachite kuligiria mitandao yani mitandao buna baona matiringando chole sare ke muntu buna ndo chole iko okay na banjite mitandao uraibu wake ni kusikiza muziki na njite kotegere umuziki egenteke netwaleti radio yao ne TV yao yagetembe bekagetembe 102.7 okay nyoneri TV bekaga bugetembe mapema igerende naliaragume okay munabona matrita begetiga tumanye kurugi gabo nanje tegutaratara se gazeti sorry nanje tegutaratara kwa raza kerarumiani munabona matrita talire gapa koikira okay kuraga nirendo mwana yugo korkune Rosemary Nduta namba ya ne seminary yekubuatia 07 ngorogo ngie dondo yoteba nkwenda ndo nonguchi oko minyo kibuno muntu ngwese beliziko nanya ngwese beliziko okay bona ogaiga onya gotaite kukwara munainche onya ole Rosemary nkyo kwa onya yo munyine tubwatie namba yo munyaroko nkyo kwa nere namba yao nje timbwate paka website yayo Kayoko yenyora niche manyite namba yesimi ukonyora igere nereri yane chakerete 07 mapema aje bono chua tena ngosi papa jerete hiyo onyore Nduta okay mkominyo kipakase tubwene teko so mapema shapima mapema. Leo ni siku ya Ijumaa Novemba tarehe 7 mwaka ni 2025. Taifa leo pechi kianda mapema dendusa hapa na pale mpaka Diana Kwara. Diana Kwale. Diani. Diana. Diani. Okay. Iko Kwara ikiro no manye to Diani. Ena kene Diani Kwale. Tauni. Okay. Igabone gotebekana. Musubati na kara lakini abasubati ndire nakorete agento koroka muroberi tokoroka never ngakoro muroberi umuyasana uri goteba ngaki umusubati tika ukunezimi yumusaja na yumusaja tia ukunezimi yumuku tebe kikereze dondo umetokora tia gusomera umu demwachuta sana kupekua simu ya mume na kupata chumbe za kimata wi yani tikango tebiga aiga nige ko tebingo musubati oyo iga chieta akanyore simi yumugako ye rende bono mwaka gakari gali babu ngoja guyakari kiabuso 1 2 3 4 5 okay bono gaiga umusubati akabwate simi yamugako ye chapima munaje bwatega na manyete chipasi bwati gosichi kwerende chimoko turoiga chibateni okay agaturo chibateni okay uko chikoigora akamanya konyu akanyora chisimiga iga chibicha
Chisimichuka, chimesi. I love you baby, honey, nini kwa raza gara duniani. Ngiyekora Matilda gechu, ngiyekora Matilda ukane. Si ni wale wanapepua. Acha kama someromo ligero motegereri. Kwacha kwena numsomo, utarasome kikirese gazeti. Si wewe ni mmoja wao. Ayakora kusome gazeti. Omanyako. Ngitungilikuwa kana bana botenga. Abaswali bakaleki. Basi kechisimija bazaje. Na bazaje basi kechisimija bakuru. Matilda ngani ngiora kwana. Mokwe kiondoko. Masisi ni anena yane. Okay. Oino molikiono korokwa mwana seka. Oino molikiono korokwa nere Janet Kafunga nero manyiria yo molikio paeterotio pakanje mente mosaru yo. Paka mente na. Kwa chagete como menta. Na de pakarasi. Onya ndikole como tenengi. Ya molikio no muyoyo. Okay, kurugiga bwa ekaratika turagenda go sibo mnazi. Okay. Aigani gongo kuhira paka sakoro kumambasani jijini. Mombasa jijini. Muke nusura afumaniwe akichirengeza kimapenzi kwa mwenzake ofisini. Ndo serie kegusi Matilda. Kwana toerere nayo maite kegusi. Itingo kwanera. Na injeri mbwata bajukuru. Oino molikiona chana tikafunga nero manyiria yani wendo musubati oyo iga. Ige gotebekana ngaki. Ale ko yabeli nchira geta ofisi. Esikatikiri. No ofisine yo umusani oyo. Bono asinini abwatwe. No mumuronde barenge kokomo. Mabu ofisi. No monye no ofisi. Monye no ofisi no musani oyo. Mapema guchimetite tiko soma. Ayenyo gutaite kumanya mono gure gazeti ya Taifa Lero oigore page kianda iyo ebwate dondoza hapa na pale. Okay, bono gano amangana kari abwe sinarunjana tikafunga somerete gigabu ondikirite. Okay, bono gano amangana kari Watamu Kilifi. Nekene Watamu Kilifi. We. Watamu Kilifi giga. Shapima. Musacha na karega abasacha makarega babiri. Bangwana ababiri. Okay. Bosi banyomete. Muna banyomete kabirenga buneyo. Oyomo ari na mokoyo nde. Yani abancha ine na mokoyo nde. Noyo igonde nere ni gancha ine na mokoyo nde. Yani bono ngakibono gatura kibeke madringone. Noroje. Oyo iga ni ganche te mokoyo. Tagana bushitu akiguli. Noyo iga ni ganche te mokoyo. Bono gaiga eya ikirete barase karangeli. We baraza. Bwango tokore baraza bono gaiga ikatebe karanga ki aenwanje tori nere nganje te mukana. Okay, bono. Ana enwanje toyo ni nganje toyo. Bono tige ikire nyumba. Papa. Baumira nete maambikiro monto kuira nere yo nde mukae. Okay. Oino mulikione Janet Kafunga nero manyiri giga mapema. Tuminyoke kuruga butogende paka matu muchini. Okay, matu muchini igego ntebinga chombi ale wesa. Okay. Bono gaige diri nero muisia agitega. Muisi nare gaiga okombo eto muchibwa monyene. Aiga sa kombo eto muchibwa monyene, aiga kombo eti umusubati. Musubati yongo chiaro kuna tindi moja, tindi mbili mapema. Ngo chiaro kunenda agire ntindi. Bono mungwano oyo ereta ikonyu buya rende lakini ende nere ngorasi basi bale kiasi kwa razake. Okay, bono genta korete litukeriga na liaga neiri gwaka na chibese chenyumba. Nande tabwate. Nande atebe tikubono gwikiresi egere no gosoka kuruga igane binte bya obyonspi. Mungwana gachigwake hesabu. Chibese chimbuate mbwene te kuchigwakana. Chibesa mbwene te kuchigwakana nigo chiri chinyingi. Bono erande letiye nkoligisiri 800. Ngende mutindi. Egere anganchire nso ndale. Buraki manya wakana nde diri ende. Okay, mungwana baimugetie randleti akayira mpaka sekerabu akamugurira maru randleti gatinde kamoike bunguo mapema akagenda kaiguru musi akaenda karara. Randleti ne reti agendrete kobuye reti ne rio maete. No gotera. Ndera igire. Mogungu bolimbo naikiri. Bono yere na bategerete gabu egere chipesa chirita koraki ta kana chenyomba. Oino molikyo yo naligete bwango yo korukunere John Musyoki. Korugabu asengo chikokorera kupima ni lazima asa koruku na sweat. Na sweat tena.
Hey. Okay, asakoro kuna sweti Naruko. Inkiagoro kweptinyo. Sina sweti papa pupa. Siku sweti lazima. Na ndipo natuikira sakoro kuna sweti Naruko. Lazima usweti. Okay. Na sweti Naruko gaiga. Mama asukuma mumeo. Sorry. Mama asukuma mumewe adai familia ya marehemu. Mama asukuma wi bona gaiga omomura nakarega omuro mwabasirite omuro mwabasira bona mukungu uyu igago chanda mugakoye nga koraiga genda gali chibesa chirimo mumurumi na begete bengi gose nkwa begete akasegete gali nkwarorekane to gose genda gochigali chibesa chiri ugali egere nayo nyore kurwo okay obole mubwate chinamba aya namba ntoranyora to kuminyoka bwate namba buri mu bwense babo bwao osarige to mwana uri uchi uri nugure okay bona musubati oyo nabeko nyorekana ga igani egotebekana igakonya gusukuma mugakoye akoreki atai yani abwati kabisa igera nyore chibesa chia maremu mwabosirete ino mulikyo no korukwa nere kipungeno cheriyota abunongo korega seti yani ataifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche MC ankaraga Kyo tukuterega. Manyite gorande imechando bwana. Sitangu chena chi. Kyo ngaye gazeti kereso mate. Tate kobolika gwatumire tambura ngiokora. Gwatumire tambura. Abu ikwaruta. Kyo tukuterega zeti. Gwatumire tambura ngiokora. Toyega zeti wasomire kigisi. Yakora nchichi anengiji nakasomire ngiji matili nabo. Nchichi anichi. Nande ngingo somo. Nande ngingo somo. Kose natumire tambura no wasomire. Toro kigasi wasomire. Gazeti nakasomire. Bono rinde gosene tambura. Nele so wasoma kurase gazeti nere. Wate mutu gute. Ega eration nasoma sega seti. Tutotebenga ki nchini hapo atega gazeti ya Taifa Leo, Daily Nation na The Standard. Material gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya The Standard. Okay. Airene chongoje. Nanchirende ustiate beri nabugate. Nanchirende nabugate gazeti ya Taifa Leo dondosa hapa na pale pechi kianda mapema. Dondo kia ukuna. Enaranga ki kina hoteli mabia sinade waitira sari hoteli asinana noroje ne bane simi nchira menyete none simi kero sari go kwa ngake ireiga twakwane na ngigo korera ogotuguta no gotuguta ogotebe gunga ekero kunganya kurase nyumba Nonye na bunga mune simi ekero na akeiruga wewe nkweterere ayune amagazeti okukorera agwe mambia bono kulende nyurantogere gusangamo naye ntubwate nsebere busyo nyuma ya never numugaka onkorogo kebacha etumbiri bono mambia ngosotra sensemeli yende yengambo ya Getembe lakini ile mwako yo aya ya yapi ebintu mirao ya ngina koboriri ga kibaba goteba ya ebintu mirao kwana boka gwakumiga kakinje sarigete kwabichoka koboriri kende nje ga kina go sabiri neba ni simi phrase no ino go phrase watebanga no nyire simi kero gwaka wakorire wankaraki gotuguta straight obichogete bo ngakere to kwa nayo ora mlango kora ikiaukana ya mubolingi kero go kanera nga ya kere kintu njaraterandi njaraterandi kuri nje go koigoti lakini koteberanga njeti ninjara none nagosabire kende baba mochokoro orwarite lakini ndwarite nyagitari chichire gakang'ane mungigetio mapende nuga best azori wachumulire nigati atogenda never tukuira nango swatra sengambo ya itoto baisa kusiga tubata mange tukuligereria ayo akolekana litikulia lero Ijumaa nabo igo aliagenda kuwatana kumuna chirengo kuri chisamo njenguru kwa Jeffrey Sariko Matilda na nkaraga lakini bakosa bukwa
National anthem ya never, never, never. Okay, no problem. Mukakanche msi onkoroko kibacha ili mapema ncherete yenze ne stupid. Bono taitenko bolingana ki ayatato mwana minto twaikira se never never do worry. Igenteke nene sukike rugo change go cha TV. Na ande genteke nene mentally ogipaka 90 plus. Kwani iko nini? Okay, ntate go ichaiga. Abantu mbaroro monta ko chikorra kende kebeiga. Kende kesinini kebe. Ochaka wake sabu ngo. Okay. Embebe kwirite izika. Embebe kwirite iziko gaiga. Bono gaiga kuikanga kechisabu. Kuikanga kechisabu. Omuntu ogenda kondiso mugondo ori ominyoka guchia saba barwali bege nkalinde nao barabule ntobigota tindigotanga nababe ominyokere pa korro imiti etribwango bwango atarachungusa niki. Kumbe neke busikia yagi tembe ba gekarosa koria gegatiga guchiabo. Gaki manyogu echanda busaigo kwamanya kuro kwaminyoka minyoka. Kwaminyoka minyoka. Abantu bandi umuntu araire nyumba kwamanya konyora umurangu gwakure kurusiko nsachinde mbeo nkugusere umurangu no igete chimbata chikabe style frani okobwa iga ero manya kurochaka. Okay, abuna abantu bali bande bantarire baro bantarire ere boro nyumba araire na maisugusu bosa kumbe nembeo oimoka kurugabu ni ng'ombe chirendete yorede bono goikarigi agene nyagitari. Okay, kwara zake. Okay, nabantu bande mbaroro okonyora gusine ase nsachinde gusine ase mirimo balikire gari ase bagokora korari mirimo metumba bakoni gabu mapema 1 2 3 4 5. Okay, umanya kuruoro onyora gusine chianga ibere ga nsachinde nchiyo nganchiyo manyo chaka koliki chianga echo ori okoimuka ori okwenda kuigosina abachiwogi nga omuntu ire chianga nuri tare ligere nero begete enugo nero begete mama ke muntoma abegete chianga chiayero monyene nane nero yo gendrete korta bachuogi nchugocha chianga nchire chiarenge gaiga ibere nchiyo iga nchiyo amane chianga ibere chingima chitayoga. Okay, mboro ngakita etokore no omuntu ira kuruga iga no yo igo rure ga sai ori kwanza ori. Okay, mungwano ibuoyu ndiyo yigwore tupaka ntango chianga kwa rusiga na in mane customer ine customer yao. Okay, tete chianga kwa rusia ero sansora ndere esakara yae baligereri chianga rusiri oro nchiri yagura omanya kuru moboli ngaki aye customer aye kwa ngoneri eyange yokoboli atari ere yobegete tata rusi yangu nande tari ere yobegeta kirende gonkagira busa abantu bale gocha kongita ga igataracha sachinde gosentaracha gosendia mukubega ali chirichiro ndaitubusa. Okay, antu bane maroroko okonyo kagirite busa igo nono gwekagira kwanza nono gwesoka busa nga ninkare smart buri onya kwerigerere yama kuro yabe style bono kuaretire paka abantu bande basore kwerigerere no kwerigerere nga ningesogete buya buri nga karati gango mochibi nimbegete buya osuki kwanyora paka abantu isiko ga upara bachakira bokura asuki kumbe nereli yochiri na liaretire style ne yogosuki muntu kwanyora gwekagira nga gaki ye nyasao na chankonyo mwana mumura baba nkonyora uri tiga gutwara wazi konya gwikagira ligeri paka bono gwatagure chimbago busa mwana mumuranya sao kurutari yonde. Okay, gwikagira kabire ngabo nebyo kwa makoro gwaso akungacha abantu mechi kogenda okoreta maino igabusa mukaki manyoro chitari bobe osangeti igabusa ogendrete ukagira abantu bamino busa guchiga aria abantu bamina abande baitiru busa abantu bamina abande bangachire busa Charles because of wairi chareli sikupembelezi wara sikusoroli never
ne wacandikire n'ekitanguki ao cy'ebinyuruime owebi okubura gw'ekinguru cy'obusaca omukyando bw'orwiburo amarwire ao nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni egati ekigurube kinde bono tubasa gucandika abanyagitari Baba Nyuki, Mama Nyuki na Mapembe nabo barayigabona sorwa ngo rwagusi eri bagoturi ko rwasime cyane yagendera ko bagiye kubenga batarire rero Stinsamo cy'icyanyanjwe yo mu cyokisi use bakirisi imigwe trasi namba cyabo 0704 115152 Eldio bagukorere emechande yo yabereke go cyasuboge mabwao. Godmart Supermarket ne supermarket yomugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigo lyansepe enyorere ebintu byonse buna esukare amase yo kuruga ayokorosi chichabate ayokorosi mandasi korochi company amabuta yokorosi endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere. Godmart Supermarket nere kumete asokorosia omugati omwansukegima naboigo okorosigwa abuabu as supermarket yega nkonye bali boigo chisabone detergent sanitary towels chipampa tissue paper naboigo serviette ensemo ya stationery nkonye bali ebitabu chikaramu nebinde ebinge nkonya bali boigo chirangi chebikurutu amalyowe ya mainom nensema ya electronics konya bali chi TV chiufa chi fridge nebinde ebinge banyore ase chi branch ose chinsagya abu nabono kisi kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega. Godmart Supermarket, get more. Godmart Supermarket, get more for less. This is star power from the jump. All of ESPN college basketball, all in one place. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ecyo kikubeko buruso byeko cyasumwano aze okwanyolera egasomo ecyo kiramakonye asamatukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya kisi kiogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ibare kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagaligi yali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine talanta cyabo ebirasi byabo nebijale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 wika grade 6 nabago na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakolela amegeryo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yo kuyorokia yani art program nigo ekwa omwana wo obolemu bukokora amegeryo ayo akomutinye isko ye krasi. Being a leader is to God service and not an opportunity to display power. It is a call to work. Being a leader requires determination, hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability.
No responsibility is too big for you, not too small to be rejected. Efisi yabo ni gukwana nerigo rya mubuko asibirwa babwatemera bulyo ao korengana muno konyora gwici amate ili kweniki ngakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru busombe kucyasa bali bara HD scholar asibirwa bali barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma in technico egendrete tutarire rero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munici semi ejujira abayirere konyora obugimo buyasa matuko ali busyo asamange nabwo kisimwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa anke hao engia. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Ine, wachandikire nechitanguchi ao chibinyuruime. Owebi, okubura gw'ekinguru cy'obusacha, omukyando bw'orwiburo, amaruire ao, nanene aliyo kwambukira na Stinsa mu Chansoni,